Maupay nga aga ha aton mga kabugtoan han Health, Wealth, and Life Basics Community. Magwawaray po ako, and usa nga pagkaon nga akon ginme-maintain kada adlaw ay may-ada ako yogurt. Mas maupay an Greek yogurt unta kontra hini nga iba nga yogurt. But tungod nga diri nawawarayan ha mga malls, so naga-alternate ako na magkuha na la hin yogurt. Usa gihapon nga probiotics nga maupay an Yakult, an original Yakult. And maupay gihapon ini para hiton mga lactose intolerant nga tawo. Ano an lactose intolerant? Ito nga diri ka nakakakaon hin mga bagay nga may-ada gatas or nakakainom hin gatas kay nasisira an imo tiyan. So, kun may-ada sira han aton tiyan, mas maupay na tumar kita hin probiotics. Maaram ba kamo nga pag may-ada ka loose bowel movement or diri ka liwat nakakauro, pareho ito an epekto, an imo digestive system diri na function hin maupay. Sanglit, you need to drink probiotics source nga mga irimnon o nakaon ka hin yogurt. An cheese gihapon diri maupay according to science research, gabay ka na la kumaon hin yogurt kay hin makaon ka hin cheese it imo pagkaon, labi na para han mga sobra 50, 60 na an edad nga mga tawo. Salamat han pag-support han Health, Wealth, and Life Basics nga channel.